E vwala, mo swet zot tou labienveni atraver le www.moradio.com cet après-midi, bien sûr, il est mardi et il est l'heure de Sawalé Séga. E wi, Sawalé Séga, zot konn tre bien. Le séga du passé, le séga lontan, le séga de souvenir, le séga ki zot finn oubliye, me mo pou fer zot rapel sa bann séga la. Ah wi, la, sur le www.moradio.com, c'est moi, Mister J ou Jacques. Mo dir zot bienveni e bonn ekout, e mo swete zot pas enn tre bon moman avek mwa cet après-midi sur Sawalé Séga, bien sûr. E tou seki la prezan atraver laradio, zot pe ekout mwa atraver laradio, mo swet zot tou labienveni e mo dir zot bonn ekout. E sel e se ki pou zwenn nou sur le Facebook ziska taler, mo espere. Bienveni e bonn ekout Sawalé Séga atraver moradio.com. Attendez les amis, attendez, vous allez voir comment il faut chanter la tyrolienne. Attendez les amis, attendez, vous allez voir comment il faut chanter cette chanson. Mais il faudra bien que vous m'appréciez afin que je la chante. Comment il faut chanter cette chanson. Mais il faudra bien que vous m'encouragiez et que je puisse chanter pour vous. Attendez les amis, attendez, vous allez voir comment il faut chanter la tyrolienne. Attendez les amis, attendez, vous allez voir comment il faut chanter cette chanson. Attendez les amis, attendez, vous allez voir comment il faut chanter la tyrolienne. Attendez les amis, attendez, vous allez voir comment il faut chanter cette chanson. E vwala, lakestion demande, konbien dimoun ankor rapel sa ti sante de Misie Gérard Sophie. Ah wi, zot pe ekout li cet après-midi à travers les ondes de moradio.com. Enn sali, bienveni a Kovilen Norchingen, epi osi a Dina Rahim, Yoni Dinatan. Bienveni a zot à travers le www.moradio.com. Et aussi un salut à ceux et celles qui sont là présents à travers la radio. E vwala, Zanfan Mizer de John Kenneth Nelson. Les souvenirs du passé à travers les ondes de moradio.com, Sawalé Séga, tous les mardis et le vendredi à partir de 13h sur Londres, 14h sur l'Europe et 17h sur l'île Maurice. Zanfan mizer, li kontan so boner sa. Li viv bann so terin, li napa pans so lavenir. Li mank larzan pou li kapav met bwat devan. Ala lager ki arive, ala li bizin bann zafer la. Terin Fifi, napa enn ti zafer sa. Avek so vi, so lerb, fouzer, li bien zoli. Ler mo lor terin, li dir mwa fode met linet. Li ti inpe sosiab, e apre sa li dir mwa pous tou. Akoz to zafer la, Fifi, pa bizin fer regardan. Mo le fer mo lavenir. To pe fer legonn. Mo napa ti krwar ki lor terin ou bizin pous tou. Mwa enn piti mizer, mo le fer lekonomi. Zanfan mizer, deklar pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Zanfan mizer, deklar pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. E twa, bouze, koupe, rovinn, lerin. Terin Fifi, napa ti enn ti zafer sa. Avek so vis, so lerb fouzer, li bien zoli. E vwala, nou fer enn sali, bienveni a Katingo Peng. Salut à toi, Katingo. Li ti inpe sosiab, e apre Bienvenue sur amourradio.com, hein, zot pe ekout, bien sûr, l'émission Sawale le Séga, la kot nou ale dan le séga, ze souvenir, le séga du passé. Mem le séga oublié, mem le séga zot pa ti kone, me zot pou kone sur Sawale le Séga. Mwa enn piti mizer, mo le fer lekonomi. Zanfan mizer, deklar pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Zanfan mizer, deklar pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Zanfan mizer, deklar pena zorey sa. Mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Zanfan mizer. Zanfan mizer, bien sûr. John Kenneth Nelson. Eh ouais. Eh, mo espere ki zot rapel sa sante la. Wi, zot pa rapel sa sante la, me zot konn sante la. Nou pou kontigne toutswit. Steven Simeon, Dan zanfan ena Bondie. Me malgre ki zot bien piti, mo frer, dan tou ena Sintespri. Dan zanfan ena Bondie, ena Koran e Labib kita. Me malgre ki zot bien piti, mo frer, dan tou ena Sintespri. Dan zanfan ena Lespri, ena kouraz, lamour, lamitie. Parmi zot pena gran piti, mo frer, dan zanfan ena linite. Dan zanfan ena Lespri, ena kouraz, lamour, lamitie. Parmi zot pena gran piti, mo frer, dan zanfan ena linite. Dan zanfan ena Bondie, dan zanfan ena Bondie, dan zanfan ena Bondie, dan zanfan ena Bondie. Pa fer leker zanfan fer mal, zot inosan, pa fer zot dimal. Sa ti prese pa per laval, mo frer, nou bizin pres bon moral. Pa fer leker zanfan fer mal, zot inosan, pa fer zot dimal. Sa ti prese pa per laval, mo frer, nou bizin pres bon moral. Ena Bondie, dan zanfan ena Bondie, dan zanfan ena Bondie, dan zanfan ena Bondie. Dan zanfan ena Bondie, ena Koran e Labib kita. Me malgre ki zot bien piti, mo frer, dan tou ena Sintespri. Dan zanfan ena Bondie, ena Koran e Labib kita. Me malgre ki zot bien piti, mo frer, dan tou ena Sintespri. Dan zanfan ena Bondie, dan zanfan ena Bondie, dan zanfan ena Bondie, dan zanfan ena Bondie. Mo Radio. Radio. Attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà, légende de la musique mauricienne qui n'est plus parmi nous, Serge Lebrasse. Touzour mo ti tann dir zenn zan lontan ler frekante, la pa ti les li koste, pankor li fer so malelve. Ler li asiz dan salon, bonn fam mama rant dan milie. Bolom lir lagazet, me li vey zot anba lizie. Sa letan la finn fini, zenn zan zordi mo fami, zot frekante anba pie karanbol. Zot pas letan may-maye, zot pas letan tous-touse, zot fer sanblan zot pe zwe pizon vol. Lontan gagn de semenn, zot dimann li kot so fami. Bizin trouv so papa, trouv so Alors, enfin, nous fait un gros salut et bienvenue chaleureusement sur mauradio.com à Ingrid Gizmo. Salut à toi, Ingrid. Semenn gagn anvlope dan bouke fler. Sa letan la finn fini, mama zordi mo fami, dir zanfan la, may li napa large piti. Si to finn trouv tro boner, napa les li pran lezer, enn ti lisien vo mie ki de ti lera. Lontan ler fianse ki ti gagn drwa pou enn ti beze. Letan pou al sinema, bizin mama la servi lake. Dan lasal kan fer nwar, mama na pli get sinema. Lizie fann de kote, li kapav get aktialite. Sa letan la finn fini, zenn zan zordi mo fami, lor premie zour zot pou fer lamour. Me si les li frekante, me si les li apresie, li pou marye, li pa pou les tonbe. And of course, you're listening to the www.mauradio.com. Zot pe ekout le www.mauradio.com. C'est moi, Jacques, Mister J, derrière le micro pour cette émission de cet après-midi. Bien sûr, c'est Sawa le Séga qui est là avec zot tous les mardis et le vendredi à partir de 19 heures, pardon, bah, à partir de 13 heures sur Londres, à 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Et pas oublier que mo pou la avek zot ce soir à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice pour Libération musicale, kouma nou fer tous les mardis soirs. Nou liber zot musicalement après une très longue journée. Ah ouais, le lundi, le mardi, très longue journée au travail. Donc, ka relaxe zot, nou liber zot musicalement ce soir à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice sur Libération musicale. Enn an pase, dezan pase, mo napa travay. Me napa krwar ki tou letan mo pou res touzour napa travay. Et voilà, c'est Beauté Benidio. Enn ti maryaz, enn fin ti fer, mo pou ladan. Me napa krwar ki tou letan mo lavi fini dan prizon. Ay, ay, ay. Nou al rod bote mama, bote napa pou manke. Bann bote la kontan divers, kontan lamizman. Nou al rod bote mama, bote napa pou manke. Vinn dan lavil Rozil, ou a trouv bote lor katalog. Ki zoli zoli mama, ou lerin ki zoli zoli. Ki katia katia mama, ou lerin ki katia katia. Ki zoli zoli mama, ou lerin ki zoli zoli. Ki katia katia mama, ou lerin ki katia katia. Dan dimans kan nou abiye, bann kazawe zot fer nou letour. Dan pos adan bann biye la ti pe flote. Bann tiset la, letan zot get sa, zot lizie vire. Zot ti panse kan nou pa travay, pa pou ena pitay. Ki zoli zoli mama, ou lerin ki zoli zoli. Ki katia katia mama, ou lerin ki katia katia. Ki zoli zoli mama, ou lerin ki zoli zoli. Ki katia katia mama, ou lerin ki katia katia zoli. E vwala, ou lerin ki katia katia, ha, ha. Asir, Massawale Sega. E mintnan, nou pou al ekout Misie Cyril Labonne. Pozision ki mwa pe trape, vini mo nwar, nou al dans sega. Ale, nou ale dans sega avek Cyril Labonne. Sur Sawale Sega cet après-midi. Un salut et bienvenue à Nat Vincent. Un salut à toi, Nat Vincent. Donn bien branch twa atraver lezond de moradio.com. Mettez-vous debout, mesdemoiselles, pik sa sega la. Awa. Voulez-vous danser, mesdemoiselles, dans dan mo lebra. Mettez-vous debout, mesdemoiselles, pik sa sega la. Voulez-vous danser, mesdemoiselles, dans dan mo lebra. Twa sorti lames, to pretann mwa linn sikann twa. Mwa bel bel lebra, sorti deor, mwa al rod boug la. Ala mo retourne, kouma mo figir finn vinn anpang. Twa to pe asize, to fer koumadir to napa konn mwa. Lamod zip sere, to ladan lamod zipon kase, to ladan kifer to fer sa, to ena amenn zom pou kares twa. Lamod zip sere, to ladan lamod zipon kase, to ladan kifer to fer sa, to ena amenn zom pou kares twa. Mo travay lao, laba misie Makalpay. Me tou mo larzan fini dan zwe tipay. Samdi vini, bonn fam dan karo kann. Ar so galan, li koumadir servolan. Mo dir ou les mo trap li, les mo bat li, mo al kondane. Mo dir ou les mo trap li, les mo bat li, mo al kondane. Mo dir ou les mo trap li, les mo bat li, mo al kondane. Mo dir ou les mo trap li, les mo bat li, mo al kondane. Mo travay lao, laba misie Makalpay. Me tou mo larzan fini dan zwe tipay. Samdi vini, bonn fam dan karo kann. Ar so galan, li koumadir servolan. Mo dir ou les mo trap li, les mo bat li, mo al kondane. Mo dir ou les mo trap li, les mo bat li, mo al kondane. Mo dir ou les mo trap li, les mo bat li, mo al kondane. Mo dir ou les mo trap li, les mo bat li, mo al kondane. Lagitar dan mo lame, sega ki mo konpoze, pozision ki mwa pe trape, ala mo fini zwe mo sega. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Et maintenant, on va du côté de l'île La Réunion avec Tamatave, un Gilbert Brabant. Ah, Golbert plutôt, Golbert à Brabant. Premie zez vantar, mi bwar enn kou dan kwin bazar. Ferme la pankor vid, mwa la trouv enn ti ramat. Ek son zie malin, siplia mwa pou pey enn kou. Lasaler li for, way, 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 dan Tamatave. Bwar pa zi fri, fer atansion, gagn disantri. Alon lakaz, na fer ou mazar. Un salut, bienvenue à Ashouacha. Bienvenue à toi, Ashouacha. Et bien sûr, bien branché sur moradio.com pour l'émission de Sawale Sega. La musique du passé, la musique des souvenirs, la musique oubliée et la musique, me petet zot pa finn tande, me zot pe tann li lor Sawale Sega. Bonheur et la chute calme mon douleur. Lasaler li for, way, way, dan Tamatave. Bwar pa zi fri, fer atansion, gagn disantri. Alon lakaz, na fer ou mazar. Bwar bes a bes, na fer lasies desi mo li. Un salut à Sandra Amorca, salut à toi. And it's a very good afternoon to Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Et voilà, bien sûr, Sawale Sega pou zot les succès du passé de l'île Maurice et un peu celle de l'île de la Réunion. Mwa fini enn ver la pa li, mi tous mo kilot. Kan lever li te vid, li la port amwa kelkesoz. Te rouz kouma pinar, li la dir amwa, me sera napang. Lasaler li for, way, way. mata. Bwar pa zi fri, fer atansion, gagn disantri. Alon lakaz, na fer bou mazav. Bwar bes a bes, na fer lasies desi mon li. Et voilà, bien sûr, sa va les gagner un petit coup du côté de l'île de la Réunion avec Goldberg. Ah, ah. Et maintenant, nous allons écouter Titi la musique. Eski zot rapel sa ti sante la? Si zot pa rapel, si zot pa kone, mo fer zot kone, mo fer zot rapel. You're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de moradio.com. Et cet après-midi, à partir de 13h, nou koumans pou lemision Sawale Sega, la kot mo aport zot dans le passé et de l'île Maurice et celle peut-être du côté de l'île de la Réunion, Rodrigues, Seychelles, et cetera, et cetera. Alors donc, voilà. E pa bliye ki se swar, mo ena enn lot randevou avek zot se swar, hein. Zot ena enn randevou avek mwa se swar pou Libération musicale à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 23h sur l'île Maurice. Nou pou liber zot mizikalman apre enn long zourne de mardi o travay, donk zot kapav relaxe zot se swar atraver lezond de moradio.com. Libération musicale, 19h sur Londres, 20h sur l'Europe, 23h sur l'île Maurice. E nou kontigne avek Fer atansion. Et bien sûr, John Kenneth Nelson, mes chers amis. E mo sir ki zot rapel sa sante la. Si zot rapel sa sante la, avoy enn ti leker. Si zot pa rapel, avoy enn pous. Mo gete kisannla ki rapel, kisannla pa rapel. Fer atansion, a John Kenneth Nelson. Fer atansion, mo frer, konseyer pa lepeyer. Li to lavi nasional, pa fer pa la kominal. Fer atansion, mo frer, konseyer pa lepeyer. Li to lamour nasional, pa fer batay kominal. Kamarad lenor, lesid, kamarad les avek lwes, mo espere nou zwenn ansam pou nou fet sa vre tamtam. Fer atansion, mo frer, fer atansion. Fer atansion, mo dir, me atansion, vagabon. Dan lekol, zanfan viv vre, san panse ki zot ere. Si ou anvi konpran pli pre, get zot dan rekreasion. Fer atansion, mo frer, konseyer pa E vwala, Marie-Michel avoy enn pous, savedir li pa rapel sante la. Alor, si zot rapel, avoy leker, si zot pa rapel, avoy pous. Si zot kone, avoy leker. Si zot pa kone, avoy pous. E sa, ou ale sega de zot lokazion a dekouver le sanson ki zot inn bliye, ki ankor souvenir dan zot latet petet osi, e petet osi souvenir le sanson ki zot pa kone. Ah, zot pa kone, se bann lasante ki zot rate plito. Fer atansion, mo pep, mo dir ou fer atansion. Ena dimoun zot malad, pa kontan ou al delavan. Sirtou si ou amoure dada, ou lekor anvi kontan. Napena lot solision, mo dir ou me fer atansion. Fer atansion, mo frer, konseye pa le peye. Viv de la vi nasional, pa fer balad kominal. Fer atansion, mo frer, konseye pa le peye. Viv dan lamour nasional, pa fer bagay kominal. Fer atansion, me fer Eski se vre sa, le konseye son pa le peye? Fer mwa kone si se vre sa. Nek manke se vre, le konseye pa le peye. E wi, enn tre bonn mazorite, le konseye son pa le peye, me enn tre minorite ki le konseye parfwa a donn bon konsey. Ah wi. Il faut faire attention quand même, hein. Comme dit John Kenneth Nelson. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Et maintenant, à Mike Preston avec La vie est topé amené. Écoutez et appréciez le séga du passé, séga souvenir, séga oublié et séga ki mem zot pa ti kone, me zot pe dekouver cet après-midi sur Sawale Séga. Ler mo so travay, tou napa ler. Lakaz pa netwaye, zanfan plore. Ler fer levanter, tou lor sime. Ti koze ek vakabon. Ler mo koz ar twa, to rezerve. To per koumadir to'nn vinn enn zom. Bay to pa le fer, nek fer palav. Mo nepli kapav, les mo ale. Lavi to pe amene, tipa. Lavi to pe amene, tipa. Lavi to pe amene, to pou fer mwa gagn mo lamor. Lavi to pe amene, tipa. Lavi to pe amene, tipa. Lavi to pe amene, to pou fer mwa gagn mo lamor. Enn zour finn arive, nou'nn separe. Ler mo tann ar twa dan sinema, to fer vakabon lager ar mwa. Mo dir twa, momem to mari marye. Samem touzour mama ti vinn dir mwa, fode pa ki mo donn twa tro liberte. Mwa mo bien trouv pa mal parski mwa enn zom. Kouma twa, loner to pa bonom. Lavi to pe amene dipa, lavi to pe amene dipa, lavi to pe amene, to pou fer mwa gagn mo lamor. Lavi to pe amene dipa, lavi to pe amene dipa, lavi to pe amene, to pou fer mwa gagn mo lamor. Eh wi, a se zis moman, zot finn branch zot lor www.moharadio.com, zot pe ekout lemision de Sawali Sega avek mwa, Jacques et Mister J, derrière le micro. Et bien sûr, mo donn zot randevou ce soir avec moi, à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice, Libération musicale, toujours branch zot fortement sur le www.moharadio.com ce soir. Ah ah. Et maintenant, nou pou al ekout Micheline Virahsawmy avec Le Bon Temps. Eski zot rapel, eski zot kone, ouswa zot pa ti kone, ouswa zot inn oubliye? Mo fer zot rapel. Viv le bon tan ziska nou vivan. Mem ki ena 60 an, nou bizin viv touletan. Viv le bon tan ziska nou vivan. Mem ki ena 60 an, nou bizin viv touletan. Lavi parfwa so bann move kou, souvan nou dekouraze. Tonbe leve, nou pes doze, apre nou rekoumanse. Dousma, dousma pou dime, dousma, dousma pou sanze. Dousma, dousma pou dime, dousma, dousma pou sanze. Lavi pou zoli si nou mazinn nou pei. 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 Viv le bon tan ziska nou vivan. Mem ki ena 60 an, nou bizin viv touletan. Viv le bon tan ziska nou vivan. Mem ki ena 60 an, nou bizin viv touletan. Lavi parfwa so bann move kou, souvan nou dekouraze. Nou tonbe leve, nou pes doze, apre nou rekoumanse. Dousma, dousma pou dime, dousma, dousma pou sanze. Dousma, dousma pou dime, dousma, dousma pou sanze. Lavi pou zoli si nou mazinn nou pei. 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 Et voilà une très belle chanson. Lavi pou zoli si nou mazinn nou pei. De la part de Micheline Virahsawmy, bien sûr, Le Bon Temps. Lavi pou zoli si nou mazinn nou pei, e mwa, mo dir enn sali la, e lemision pou zoli si nou trouv larivée de Jean-Daniel Idoubin Moutin. Salut à toi Jean-Daniel et bienvenue à travers le www.moharadio.com. To à l'écoute de Sawali Sega et to finn bien branché sur moharadio.com. Et maintenant, nou pou al ekout le monsieur qu'on connaît très bien. Il s'appelle Jean-Alphonse Rabaton, très connu sous le nom de Ti Frère, le roi du séga, Michel Couve. On y va tout de suite. Merkredi le 25. Wey, mo let fey ader, mwa, mo al fer mo boner, tousala, mo al fer mo maler. Tousala, mo al fer mo maler. Merkredi le 25. Mwa, wey, mo let fey ader, wey, mo al fer mo boner, tousala, mo al fer mo maler. Misie Couve Tata o, mont atab 10 er. Mont atab 10 er, ou si reziste a mo pasaz. Rezister mo pasaz, ousi rezister mo pasaz. Rezister mo pasaz, mwa mo dezir pou tourn dan mo pei. Kanmem mo kann son kayanbo, kanmem mo simiz desire. Mo palto kayanbo, mwa mo dezir pou tourn dan mo pei. Si napa ti pa Delson, si napa ti pa Delson, si napa ti pa Delson, mo mem ti bole osi rantre. La e la la, si e lo lo, le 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 lo, la e la la, le le la e lo lo. Kote pou mwa ale, ou get pa sa kote pou mwa ale. Kote pou mwa ale, ou get pa sa kote pou mwa ale. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Gramatin kouma mo leve, mo trouv sign yo signale. Mo trouv sign yo signale, anons nouvel sega dan landrwa. Ala ravann la pe bate, ala ton Gabi li rantre. Avek so foulwar lor so likou, li invit matant Liza li danse. Letan lagam la pe deroule, Maniel al tap laboutik. Li kriye, "Rayen do, Rayen, donn de kes divin avek twa." Letan Maniel retourne, li trouv lafoul la pe grandi. Eh oui, ça c'est le séga. Ah oui, le son de l'île Maurice, ça. E biensir, zot pe ekout Sawali Sega atraver moradio.com. Nou kontign avek Ravann Maravann Triang. Ena Dispie, e biensir, Josiane Kassambo Nankou. Zanfan Ti Rivier. Et voilà, bien sûr, vous êtes à l'écoute de Sawalé Séga. E Sawalé Séga ki la avek zot tou le mardi e vandredi a partir de 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et bien sûr 17 heures sur l'île Maurice. E pa bliye ki mo pou la avek zot ce soir avek Libération musicale à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Alors donc, voilà, mo swete ki zot pou la osi avek mwa ce soir sur le www.mauradio.com. Alors donc, voilà, mo donn zot sa ti randevou la pou ce soir, pa bliye, hein, ouais, pa bliye, mo pou la ce soir, à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Et bien sûr, zot konn tre bien, le dimanche, ah oui, le dimanche, ena Sunday Politique. Donc, Sunday Politique, alors donc, mo kapav dir zot, li pou al koumsa tous les dimanches à partir de 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, encore une fois, mo donn zot sa randevou la pou enn matinée de politique, Sunday après-midi, dimanche après-midi, à partir de 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice, sur mauradio.com. Alors donc, voilà, sois là, sois présent le dimanche. Mais là, nou pou al tout directement avec cette chanson. Mo swete ki sa sante la pou fer zot plezir. Un salut à Nicolas Némorin. Salut à toi, Nicolas. Bienvenue à travers le www.mauradio.com. Voilà. Gete ena pa touse, nou dir Jean-Claude Gaspard. Sa Ladiana pa tous so zwe-zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel Ladiana pa tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe-zwe. Sa mamzel Ladiana pa tous so zwe-zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel Ladiana kapav tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe-zwe. Mo ti ape karese ti mamzel ki mo frekante. Li montre so zouzou, me li dir mwa napa touse. Ayo. Gete napa touse, parski sa bizin rezerve. Enn konsey so mama ki zame li napa bliye. Sa mamzel Ladiana pa tous so zwe-zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel Ladiana kapav tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe-zwe. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Nathalie Madeline. Salut à toi, Nathalie. Sa mamzel Ladiana pa tous so zwe-zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel Ladiana pa tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe-zwe. Mo napena ledan, mo zansiv ki ti pe grinse. Mo lizie pa bate, pa kone kot mo ti ete. Ay, ay, ay. Mo napena ledan, mo zansiv ki ti pe grinse. Mo lizie pa bate, pa kone kot mo ti ete. Sa mamzel Ladiana pa tous so zwe-zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel Ladiana kapav tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe-zwe. Sa mamzel Ladiana pa tous so zwe-zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel Ladiana kapav tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe-zwe. Sa mamzel Ladiana pa tous so zwe-zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Mamzel Ladiana kapav tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe-zwe. Ala li la. Ala la. Et voilà, mes chers amis, sur le www.mauradio.com, mamzel Ladiana pa tous so zwe-zwe, li dir regarde tout simplement les paroles de Jean-Claude Gaspard. Et maintenant, mo pas enn sante ki dir, pa kone ki'nn pas dan mo latet, mo'nn al pran enn ti fam apel Odette. Eski zot konn le chanteur? Si zot konn le chanteur ki chante sa, ou sa, le groupe plutôt, le groupe ki finn fer sa sante la. Alor donk, ekrir li, ekrir li, nou gete si zot kone. Un salut et bienvenue à Cédric Roussel. Salut à toi, Cédric. Bienvenue à travers mauradio.com. Alor donk, pa kone ki'nn pas dan mo latet, mo'nn al pran enn ti fam apel Odette. Eski zot kone kisannla al pran enn ti fam apel Odette? Alor, ekout li, zot pou kone, e zot kapav donn mwa le nom du chanteur qui chante et aussi le groupe. C'est pas lui, c'est le groupe qui a fait la chanson, mais c'est lui ki finn interprèt la chanson. Alor, les nou ekout li, e zot pou kone, si zot kone, li kapav avoy enn ti not. Li kapav avoy enn ti not, e fer mwa kone kisannla. Le groupe ou le chanteur. On y va. Pa kone ki'nn pas dan mo latet, mo'nn al pran enn ti fam apel Odette. Soley leve, li bat mwa, soley kouche, li bat mwa. Ala la. E voilà, salut Nathalie Madeline, li dir mwa Fanfan. E wi, se bien Fanfan, avek le group, so group, Le Vétéran. E voilà, pou enn rezon ou lot, sante la inn aret zwe, se enn kou la. Kifer mo'nn al koze la. Alors, donc, on va. Ben, voilà, mo pa kone ki'nn arive, sante la inn aret zwe, se tou. Alors, donc, pa kas latet, nou pou repran lasanson de ki nou kapav, hein. Li pena son, li pena son. Ay, ay, ay. Voilà, enn ti difikilte nou gagne la. Donk, mo bizin rod enn lot ti zafer, mo fer zot ekoute touzour ziska li gagn son, hein. Alor, donk, les, li pa pou enn sega. Alor, donk, les mo zwe sa la touzour, mo gete qu'est-ce que ça donne, hein. Voilà. Enn problem teknik, mo pe rod esey fer li, hein. Voilà. Wi. Non, me chers amis, hein, zafer la pa bon ditou la. Pa kone ki'nn arive, me li pa pe zwe. To'nn vinn anba lao. Bon, nou gete enn kou ki nou kapav fer. Alor, donk, voilà, mes chers amis, je m'excuse pour ça. Nou pou fer enn manier a fer li zwe. Et voilà. Et voilà. J'espère que ça marche très bien maintenant, hein. Alors, je m'excuse encore une fois pour ce problème de technique, mais voilà, nou finn repran. And what they say, don't touch that dial, Mister J. Et j'espère que le son passe très bien chez zot. Alors, si le son est bon chez zot, fais-moi connaître, s'il vous plaît. Merci. Et félicitations à Nathalie Madeline, Fanfan, bien sûr, avec le groupe Le Vétéran. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Merci Nathalie. Merci Ingrid. Lakot Larivier Noir, John Kenneth Nelson, de retour sur Sawalé Séga. Lor lakot Larivier Noir, lor lakot Larivier Noir, lor lakot Larivier Noir, pa bliye enn vie zistwar. Ayo. Lor lakot Larivier Noir, lor lakot Et voilà, bien sûr, La Côte Larivière Noire de Monsieur Cyril Labonne. Sur le www.mauradio.com, lemision zot konn tre bien, ki la avek zot le mardi et le vendredi à partir de 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Sa wa le sega. Alor, le sega de souvenir, le sega de passé, le sega oublié et peut-être le sega osi ki zot pa finn tande, zot pa ti kone. Et voilà, cet après-midi, sur mauradio.com, sur Sa wa le sega, zot pe kone, zot pe aprann, et voilà, on y va. Kasambo, leson sega. Sega, plito, sega Kasambo, leson sega. E zot konn le chanteur tre bien. Un salut à Frances Drab. Salut à toi, Frances. Y a de la musique dans l'île des tropiques. Voyez comment on danse pour que ça recommence. Welcome all of you au clair de la lune. Viens danse le séga, que t'es magnifique. Roule-toi, bouge-toi, roule-toi, bouge-toi, roule-toi. Oui, t'es fantastique. Roule-toi, bouge-toi, comme ci, comme ça. C'est la leçon du séga. Roule-toi, bouge-toi, roule-toi, bouge-toi. Oui, t'es magnifique. Comme ça, comme ci, comme ça, c'est la leçon du séga. Séga roz bwa, me samem séga roz bwa. Séga roz bwa, me nou dans sa dan nou lakour. Séga roz bwa, mwa nwar, me samem séga lanbians. Séga roz bwa, samem séga fer nou kontan. Y a de la musique dans l'île des tropiques. Voyez comment on danse pour que ça recommence. Welcome all of you, ah là là, au clair de la lune. Viens danse le séga, que t'es fantastique. Roule-toi, bouge-toi, roule-toi. Oui, t'es magnifique. Roule-toi comme ci, comme ça, c'est la leçon du séga. Ti rivier, ti rivier kot Kazambo. Ti rivier kot Kazambo, me séga ravann donn so lanbians. Bate, bate, mo nwar, bate, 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 bate. Koze mo nwar, koze Loris, koze Loris, roule Loris, bate mo nwar, bate, bate lizier, atwa, koze mama. Et voilà, Séga Kasambo de John Kenneth Nelson, un hommage au groupe Kasambo, Ti Rivière, bien sûr, à Loïs Kasambo et sa femme, bien sûr, Josiane Kasambo Nankou. On y va. Zanfan mizer, zanfan mizer, napena manze, napena kaz awe, ape viv dan lamizer. Zanfan mizer, zanfan mizer, napena kaz la, kot li gagn, li gagne, li ape mido. Mazinn saki ena, ape tro depanse, tandis zanfan mizer, ape viv dan lamizer. Travay li napena, lamone li napena. Li rod partou, partou, akot li pou gagn enn ti lamone. Zanfan mizer, zanfan mizer, li pena plezir, napena lavenir, se pou sa ki ape soufer. Zanfan mizer, zanfan mizer, so lapo li bien nwar, me so leker, so leker li ti ape Mazinn so bann zanset ki manier ti finn soufer. Lontan ler ti pe travay avek lasenn dan zot lipie. Aster zenes pe konpran, partou kot zot pase, partou kot zot pase, bann zenes revandik zot drwa. Zanfan mizer, zanfan mizer, napena plezir, napena lavenir, se pou sa ki ape soufer. Li pena nanye, li napena travay, kot li pase, dimoun koz so koze. Partou kot zot pase, kot zot pe rod boulo, patron donn zot boulo, apre sa li kraz zot ti potia. Partou kot zot pase, kot zot pe rod boulo, patron dir zot boulo, apre sa li kraz zot ti potia. Zanfan mizer, zanfan mizer, bloke kom delinkan, pou koumsa, pa kone kan li pou sorti. Zanfan mizer, zanfan mizer, napena plezir, napena lavenir, so lavi fini dan prizon. Li pe rod lavi, li napena nanye, me enn sel kou, bannla ti finn blok li. Zanfan mizer, zanfan mizer, bloke kom delinkan, pou koumsa, pa kone kan li pou sorti. Zanfan mizer, zanfan mizer, zanfan mizer, zanfan mizer. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Ala li la. Dan kwin Faubourg. Ala li la, ala li la, ala li la dan mama, ala li la, ala li la dan kwin Faubourg. Un salut et bienvenue à Tonta Julie. Salut à toi. Et bien sûr, to finn bien branche sur mauradio.com, Sawa le séga. Le séga du passé, le séga de souvenir, le séga oublié et le séga peut-être pa'nn tande. Ala li la, ala li la, ala li la dan mama, ala li la, ala li la dan. E pa bliye, mo pou rela avek zot ce soir à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice, pour l'édition Libération musicale, la kot mo liber zot mizikalman avek lamizik otour du monde. Ah ouais, nou pou al fer le tour du monde ce soir à travers les ondes de mauradio.com. Ah ouais, Libération musicale, tour du monde ce soir. Ne ma ratez pas. Ah oui, ne ratez pas cette émission parski pa sinpleman nou pou ekout lamizik morisien, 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 me nou kapav fer le tour du monde mizikalman pou mo liber zot mizikalman, donn zot enn lot lide mizikal. Ah ouais, ce sera ce soir, à 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Braconnier, on y va. Mo al sers dibwa dan rezerv, mo ti al sers dibwa dan rezerv. Mo al sers dibwa dan rezerv, serzan forestie ti aret mwa. Serzan forestie ti aret mwa, serzan forestie ti aret mwa. Serzan forestie ti aret mwa lakoz enn pie bwa dan rezerv. Parol mo dir mo serzan, donn mwa letan mo serzan. Donn mwa letan mo serzan, les mwa sers mo lans dan rezerv. Parol serzan li dir mwa, si mwa donn ou letan mo garson. Mwa donn ou letan mo garson, pangar wa gagn lezel ou anvole. Ayo, ah bon? Parol mo dir mo serzan, si mwa gagn lezel mo anvole. Si mwa gagn lezel mo anvole, wa va sign mo nom par ledo. Parol serzan li dir mwa, si mwa sign ou nom par ledo. Si mwa sign ou nom par ledo, sa lanket pa rant dan biro. Bouze! Ola e ola lile, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e la e ola lile, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e la e ola lile, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e la e ola lile. Mo al sers dibwa dan rezerv, mo al sers dibwa dan rezerv, mo al sers dibwa dan rezerv, serzan forestie ti aret mwa. Ayo! Serzan forestie ti aret mwa, serzan forestie ti aret mwa, serzan forestie ti aret mwa lakoz enn pie bwa dan rezerv. Parol mo dir mo serzan, donn mwa letan mo serzan, donn mwa letan mo serzan, les mwa sers mo lans dan rezerv. Parol serzan li dir mwa, si mwa donn ou letan mo garson, mwa donn ou letan mo garson, pangar wa gagn lezel mo anvole. Parol mo dir mo serzan, si mwa gagn lezel mo anvole, si mwa gagn lezel mo anvole, wa va sign mo nom par ledo. Parol serzan li dir mwa, si mwa sign ou nom par ledo, si mwa sign ou nom par ledo, sa lanket pa rant dan biro. Ola e lolo, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e la e ola lile, ola e lolo, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e la e ola lile, ola e lolo, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e la e ola lile. Ole papa, ale Lidia, ale matant, ale matant, anba, ale, bouze Lidia, ala li lama, ale li papa, ale matant, ale papa, bouze Lidia, ala. Ola e lolo, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e la e ola lile, ola e lolo, ola e ola lile, ola e ola lile, ola e la e ola lile. Mo al sers ti aret mwa lakoz enn vie bwat ladan rezerv. Parol mo dir mo serzan, donn mwa letan mo serzan, donn mwa letan mo serzan, les mwa sers mo las dan rezerv. Parol serzan li dir mwa, mwa donn ou letan mo garson, mwa donn ou letan mo garson, pa grav, wa gagn lezel ou anvole. Parol mo dir mo serzan, si mwa gagn lezel mo anvole, si mwa gagn lezel mo anvole, wa va sign mo nom par ledo. Parol serzan li dir mwa, si mwa sign ou nom par ledo, si mwa sign ou nom par ledo, sa lanket pa rant dan biro. Ola e lolo, ola e ola li e, ola e ola li e, ola e la e ola li e, ola e lolo. Bwa Kogné, bien sûr, sur le www.mauradio.com, ce mardi après-midi, l'émission c'est Sawalé Séga. Et Sawalé Séga pou la osi, vendredi à partir de 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 15 heures sur l'île Maurice. Et pa bliye, dimanche après-midi, nou pou ena Sunday Politique. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mauradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Invité tous les dimanches à partir de 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. La Sunday Politique à travers les ondes de www.mauradio.com. E wi, set apremidi, zot la, zot prezan pou lemision de Sawalé Séga. Alor donk, mo espere ki zot pe sawale, hein. Le séga du passé, le séga de souvenir, le séga oublié, me petet osi le séga ki zame zot inn tande, me zot pe tande atraver Sawalé Séga le mardi après-midi et le vendredi après-midi. Rendez-vous à ne pas rater. On y va. Kat mwa, sink zour finn pase, depi mo mari finn ale. Li finn ale, pou al rod lavi so fam, so zanfan. Kouma kouk la li sante, premie nouvel mo tande, premie nouvel ki enn lavi finn tom dan dilo. Pa bizin plore de mo piti, swiy to lizie de mo baba, ase plore, mwa mars lanwit, lizour mwa swegn twa. Ola e ola lile, ola e ola lile, olola e, ololo, lola e ola lile. Ola e ola lile, ola e ola lile, ola e ola lile. Kat mwa, sink zour finn pase, depi mo mari finn ale. Li finn ale, pou al rod lavi so fam, so zanfan. Kouma kouk la li sante, premie nouvel mo tande, premie nouvel ki enn lavi finn tom dan dilo. Ala bato la li ale, bato la li ale, ala li ale, samem bato ki ti amenn mo mari. Pa bizin plore de mo piti, swiy to lizie de mo baba, ase plore, mwa mars lanwit, lizour mwa swegn twa. Aha. Koze. Enfin, salut et bienvenue à Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna. Bienvenue sur Sawalé Séga à travers les ondes de moradio.com. Moradio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur moradio.com, MAUradio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Enn ti zistwar ti koze. Zulramia, bien sûr, enn zom, enn fam kontan. Iqbal ti kontan Betty. Napa problem ti manke dan lavi de zenes kontan. Un salut et bienvenue à Margaret René. Un bon après-midi à toi, Margaret, et bienvenue sur moradio.com, Sawalé Séga. Pa ti prezant solision. Dimoun gete bes latet, enn ti sagrin dan leker. Enn ti zistwar ti koze, Iqbal ti kontan Betty. Napa problem ti manke dan lavi de zenes kontan. Zistwar ki nou ti tande pa ti prezant solision. Dimoun gete bes latet, enn ti sagrin dan leker. Li pa vre ki dimoun ti kontan, me parol aksion diferan. Si sak dimoun reflesi, nou dir ki bizin solision, li rod li. Osi vre ki dimoun krwar ladan, parski tou lape mete mem. Pou konbien letan sa pou ale? Nou lespwar ki dimoun pou konpran. Ena dimoun li bien fier ki maryaz mix li apresie. Me maryaz mix napena kan dimoun a dimoun kontan. Si kan de dimoun pe kontan, pou ena varye tou kalite. Si lisien ar dimoun pou marye, be lerla kouma pou apel sa? Mo pa krwar nou otan inbesil. Mo pa krwar ki personn pa konpran sa ki konserne get divan. Enn lavansman pou limem. Mo pa krwar nou otan inbesil. Mo pa krwar ki personn pa konpran sa ki konserne get divan. Enn lavansman pou limem. Sorti Iqbal ek Betty, leker kontan dan lazwa. Ape marye san baryer, lamour pe fer so sime. Napa get ras kalite, pa get seve ni kouler. Listwar li la nou temwin, enn gran lexanp bizin swiv. Me pa mirak zot pe fer, ek volonte tou posib. Si tou dimoun reflesi, ansam nou trouv enn sime. Me pa mirak zot pe fer, ek volonte tou posib. Si tou dimoun reflesi, ansam nou trouv enn sime. Ansam nou trouv enn sime. Ansam nou trouv enn Et voilà, c'était bien sûr Azul et Linda Ramia avec Enn zom, enn fam kontan. Sur le www.moradio.com cet après-midi, c'est Sawalé Séga. Et pa bliye, mo pou la avek zot ce soir sur Libération en musical à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Feel Fast Gold. Et voilà, c'est à vous sur Sawalé Séga. कैसे डालोगे गोल, कैसे डालोगे गोल रे, कैसे डालोगे गोल, कैसे डालोगे गोल, कैसे डालोगे गोल रे मोरे नादान, हा, हा। ओ मोरे नादान, नौजवान पहले से कॉपी Sona Noyan, Filfas Gol. Ha, ha. Sur Sawali Sega cet après-midi, le www.mauradio.com. Un salut, bienvenue à Alain René. Salut à toi, Alain. You're listening to the www.mauradio.com et bien sûr, zot pe ekout mauradio.com, Sawali Sega. E pa bliye, mo pou la avek zot ce soir, 19h sur Londres, 20h sur l'Europe, 23h sur l'île Maurice. Libération musicale, tour du monde. Viva l'île Maurice, on y va tout de suite. Mo ena remarke ki depi de trwa tan dan to lavi, finn ena sanzman. Et bien sûr, nommez le chanteur, nommez le chanteur. Eski zot kone kisannla pe sante? Ekrir so nom lor chat. Et bien sûr, sur l'album Viva l'île Maurice, Nou De Kontan. Nomme-moi le chanteur, oubliez la chanteuse, nomme-moi le chanteur. Aha. Nou de nou bizin marye. Nou de kontan, nou de nou bien ere. Napa fer nanye, kanmem ki zot save. To bien kone ki mwa mo kominer, ladan samem ki pli kas mo leker. Napa bizin ki to fer mwa dimal, mo finn deza tann dir pasians geri lagal. Lor la kitfwa mo kapav donn twa rezon, pa kapav fer kiksoz ki napa bon. Parski to paran zot lopinion napa nou desizion, mo bien sagrin pli tar, me si zot dir non. Nou de kontan, nou de nou bien ere. Kouma nou lamour, nou de nou bizin marye. Nou de kontan, nou de nou bien ere. Napa fer nanye, kanmem ki zot save. Nou de kontan, nou de nou bien ere. Kouma nou lamour, nou de nou bizin marye. Nou de kontan, nou de nou bien ere. Napa fer nanye, kanmem ki zot save. Nou de kontan, nou de nou bien ere. E bien sir, nou de kontan de Sego Lebras an duo. Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. E vwala, pou bann ti zenn zan de Langleter, kan zot al Lil Moris. E vwala, e vwala, vwala, enn ti sante mo dedie a tou le Morisien de Langleter, kan zot al Lil Moris, fer atansion, hein, fer atansion. E sirtou si zot amenn bann ti mamzel, zafer la pas koumsa. Enn ti Morisien sort Langleter, vinn pas vakans an plin saler. An mayo de bin, li dir li gagn so. Li dir the climate is very hot. Tou seki ti la kas enn gran riye. Enn lerwa boufon ape koz angle. Ler li get soley, li kriye, "What's that?" Zot tou ti krwar li pe anvi manz sap. Ayo ti Angle, nou tou Morisien. I'm not a Mauritian. Pa deklar Angle, pa rakonn koze. What? De trwa bann ane ki to finn ale. Of course. To'nn vinn Angle plis ki Angle. I am an Englishman. Ayo ti Angle, nou tou Morisien. I'm not a Mauritian. Pa deklar Angle, pa rakonn koze. What? De trwa bann ane ki to finn ale. Of course. To'nn vinn Angle plis ki Angle. I am an Englishman. Ler li trouv enn bann ape dans sega, li dir, "Everybody like jalsa." Zot tou kriy li, "Kaser ni sa." Li reponn, "I don't understand." Bann la dir li pena problem. Li dir, "I am an Englishman." Li dir, "Mauritius is beautiful, but you are crazy like a fool." Ayo ti Angle, nou tou Morisien. I'm not a Mauritian. Pa deklar Angle kan pa konn koze. What? De trwa bann ane ki to finn ale. Of course. To'nn vinn Angle plis ki Angle. I am an Englishman. Ayo ti Angle, nou tou Morisien. I'm not a Mauritian. Pa deklar Angle kan pa konn koze. What? De trwa bann ane ki to finn ale. Of course. To'nn vinn Angle plis ki Angle. I am an Englishman. Et voilà, c'est bien sûr Ben Marchand. Et bien sûr, mademoiselle Véronique Fala. Misie deklar Angle. E bien sir, zot ena laversion osi, hein, de Mamzel deklar Fransez. Laversion diferan, mem santer, mem sanson, mem melodi. Me avek de parol diferan. Li dir to tifi enn zenn koudmenn. Bann Morisien koumans anmerde. Akot gete tou ledan grinse. Li santi la li pou ena batay. Li dir pa bate, mo pou koz kreol. Ayo ti angle, nou tou Morisien. Not the Mauritians. Pa dekor angle kan pa konn koze. What? De trwa bann ane ki to finn ale. Of course. To'nn vinn angle plis ki angle. I am an Englishman. Ayo ti angle, nou tou Morisien. I'm not a Mauritian. Pa dekor angle kan pa konn koze. What? De trwa bann ane ki to finn ale. Of course. To'nn vinn angle plis ki angle. I am an Englishman. Ayo ti angle, nou tou Morisien. I am an Englishman. What a song. Et bien sûr, sur le www.mauradio.com, le mardi et vendredi après-midi, 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Zot kapav ekout sa bann ti sante koumsa la. Bann sante souvenir, bann sante du passé, bann sante oubliye, e petet bann sante osi ki zame zot finn tande e ki zot pa'nn gagn lokazion tande plito. Alor donk, vwala, zot gagn sa ti lokazion la, sa ti emision la, ki apel Sawale Sega, le vendredi et le mardi, 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice, zot gagn lokazion tande. E la, nou pou al ekout Sandra Lee de Gérard Sophie. Sandra Lee, de pli an pli pli zoli, to zoli sourir mo plezir, kan to dialoge mo reve. Tande, tande parol. Sandra Lee, bel kreatir kouma twa, twa dire ena twa dan mo disan, lamwatie mo lekor li avek twa. Bel parol damour sorti direk dan to leker, li rant dan mo zorey, li mont dan mo servo. Alala ki finn arive, mo osi, mo finn tom amoure. To okip tou mo panse, zis nou de ki existe. Bel parol damour sorti direk dan to leker, li rant dan mo zorey, li mont dan mo servo. Alala ki finn arive, mo osi, mo finn tom amoure. To okip tou mo panse, zis nou de ki existe. La, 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 la. Sandra Lee, nou lamour zoli toulede, ki li an iver, ki lete, nou lamour zame pou sanze. Sandra Lee, met to lame dan mo lame, anou promne san sagrin, anou sant ledi refrin. Bel parol damour sorti direk dan to leker, li rant dan mo zorey, li mont dan mo servo. Alala ki finn arive, mo osi, mo finn tom amoure. To okip tou mo panse, zis nou de ki existe. Bel parol damour sorti direk dan to leker, li rant dan mo zorey, li mont dan mo servo. Alala ki finn arive, mo osi, mo finn tom amoure. To okip tou mo panse, zis nou de ki existe. La, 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 la. Et voilà, c'était bien sûr Gérard Sophie avec Sandra Lee. Et maintenant, nou pou al ekout Franck Gémon avec la chanson Zélina sur le www.mauradio.com. Sawale Sega. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Bann zan ki oule marye, apre li pou divorse. Partou kot li gete, mo nwar, limem pe regrete. Bann fi ki pou oule marye, apre li pou divorse. Partou zoli, zoli mama, gard sagrin so lavi. Bann zenn ki le marye, apre zot divorse. Partou zot reve si mo nwar, zot fini panse. Ayo, mama zoli, get papa zoli. Papa enn ransegnman, mo nwar, pa marye so zanfan. Ayo, mama zoli, get papa zoli. Papa enn ransegnman, mo nwar, pa marye so zanfan. Pou get zenn sa lontan, avan ki zot ti marye, zot ti pran 5 an, apre zot pe marye. Pou get zenn sa zordi, zot pa reflesi. Kouma zot marye, mo nwar, apre zot divorse. Bann zenn ki le marye, apre zot divorse. Partou zot reflesi, mo nwar, zot fini panse. Ayo, mama zoli, get papa zoli. Papa enn ransegnman, mo nwar, pa marye so zanfan. Ayo, mama zoli, get papa zoli. Papa enn ransegnman, mo nwar, pa marye so zanfan. Zenn zan ki pou le marye, apre li pou divorse. Partou kot li gete, mo nwar, limem pe regrete. Zenn fi ki pou le marye, apre li pou divorse. Partou zoli, zoli mama, gard sagrin so lavi. Bann zenn ki le marye, apre zot divorse. Partou zot reflesi, mo nwar, zot fini panse. Ayo, mama zoli, get papa zoli. Papa enn ransegnman, mo nwar, pa marye so zanfan. Ayo, mama zoli, get papa zoli. Papa enn ransegnman, mo nwar, pa marye so zanfan. Pou get zenn sa lontan, avan ki zot ti marye, zot ti pran 5 an, apre pou zot marye. Pou get zenn sa zordi, zot pa reflesi. Kouma zot marye, mo nwar, apre zot divorse. Bann zenn ki le marye, apre zot divorse. Partou zoli, zoli. Ayo, mama zoli, get papa zoli. Papa enn ransegnman, mo nwar, pa marye so zanfan. Ayo, mama zoli, get papa zoli. Papa enn ransegnman, mo nwar, pa marye so zanfan. Et voilà encore une fois la voix de Fanfan avec Zenn zan ki anvi marye sur le www.mauradio.com, l'émission Zot Konn Tre Bien. Ah ouais, c'est ça, ouais, les séga. Et pa bliye, mo pou la avek zot ce soir à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 23h sur l'île Maurice, Libération musicale, tour du monde. Depi bien lontan mo frekante lakaz tifi madam Zan, me les mwa dir ou de mo fami, kan mo pa asiz kot li aparte. Depi bien lontan mo frekante lakaz tifi madam Zan, me les mwa dir ou de mo fami, ki laz so lerin mo pa kone. Ki kalite galan ki mo ete, me wi, ki kalite baron ki mo ete, ki kalite bougres ki mo ete, ki kan mo pa asiz kot zot aparte. Ki kalite galan ki mo ete, me wi, ki kalite baron ki mo ete, ki kalite bougres ki mo ete, mo krwar twa pe pran mwa pou enn poupe. Depi bien lontan mo frekante lakaz tifi madam Zan, me les mwa dir ou de mo fami, ki enn ti karese ya pa vle. Depi bien lontan mo frekante lakaz tifi madam Zan, me les mwa dir ou de mo fami, ki enn ti anbrase ya pa vle. Eta si to pa donn mwa seki mo le. Eta si to pa donn mwa seki mo le. Eta to pa pou donn mwa seki mo le, me rod enn lot kote mwa pe ale. to pa donn mwa seki mo le. Na si to pa donn mwa seki mo le. Na to pa pou donn mwa seki mo le, me rod enn lot kroke mwa pe ale. Na si to pa donn mwa seki mo le. Na si to pa donn mwa seki mo le. Na to pa pou donn mwa seki mo le, pa mwa ki to pou dope, mwa pe ale. Na si to pa donn mwa seki mo le, me rod enn lot kroke mwa pe ale. Na si to pa donn mwa seki mo le, pa mwa ki to pou dope, mwa pe ale. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Twa mo premie amour, kan mo pans twa mo leker sansib. Kan mo pans twa dan nou letan, mo pran enn silans dan mo lavi. Twa mo premie amour, kan mo pans twa mo leker sansib. Kan mo pans twa dan nou letan, mo pran enn silans dan mo lavi. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Twa ki ti ena toultan, dan tou letan, enn leker frazil. Zame to pa pou konpran nou separe. Twa ki ti ena toultan, dan tou letan, enn leker frazil. Zame to pa pou konpran nou separe. Konbien lapriyer mo fer, konbien promes mo finn fer. Zordi dan mo lavi mo pa pe konpran, me ki rezon nou separe. Konbien lapriyer mo fer, konbien promes mo finn fer. Zordi dan mo lavi mo pa pe konpran, me ki rezon nou separe. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Twa ki ti ena toultan, dan tou letan, enn leker frazil. Zame to pa pou konpran nou separe. Twa ki ti ena toultan, dan tou letan, enn leker frazil. Zame to pa pou konpran nou separe. Twa mo premie amour, kan mo pans twa, mo leker sansib. Kan mo pans twa dan nou letan, mo pran enn silans dan mo lavi. Twa mo premie amour, kan mo pans twa, mo leker sansib. Kan mo pans twa dan nou letan, mo pran enn silans dan mo lavi. Lamour dan mo leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Lamour dan mo leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Twa ki ti ena toultan, dan tou letan, enn leker frazil. Dan tou letan, enn leker frazil. Zame to pa pou konpran nou separe. Twa ki ti ena toultan, dan tou letan, enn leker frazil. Dan tou letan, enn leker frazil. Zame to pa pou konpran nou separe. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. Lamour dan ou leker, kan mo pans twa, mo fer mo dibien. Azordi mo pe reflesi, mo pena enn sans dan nou lavi. E vwala, biensir, lamour dan nou leker. Mo espere zot finn apresie le sanson se swar, set apremidi, sur Sawalé Séga, hein, moradio.com. Doucement, lentement. Enn sali e bienveni a Sharon. Salut à toi, Sharon. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Lartik toulezour pe monte, lavi malere lor dife. Lartik toulezour pe monte, lavi malere lor dife. Somer san travay pe kriye, so lavwa personn pa tande. So lavwa personn pa tande. Lartik toulezour pe monte, lavi malere lor dife. Somer san travay pe kriye, so lavwa personn pa tande. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. lete finn kase. Pena nanye pou manze, zanfan some pe toufe, mama so larm pe koule, lizie sosiete finn kase. Mama so larm pe koule, lizie sosiete finn kase. Lartik toulezour pe monte, lavi malere lor dife. Some san travay pe kriye, so lavwa personn pa tann. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh. Dousman, dousman, finn arive, dan laport banane pe danse, san dife lakwizinn pe plore, leker some pe kase. Leker some pe kase. Dousman, dousman, finn arive, dan laport banane pe danse, san dife lakwizinn pe plore, leker some pe kase. San dife lakwizinn pe plore, leker some pe kase. Lartik toulezour pe monte, lavi malere lor dife. Some san travay pe kriye, so lavwa personn pa tande. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh. Oh non, redresman lekonomi ki nou pe trouve azordi, kafouyaz partou dan pei, lavi malere pe fini. Lavi malere pe fini. Oh non, redresman lekonomi ki nou pe trouve azordi, kafouyaz partou dan pei, lavi malere pe fini. Kafouyaz partou dan pei, lavi malere pe fini. Lartik toulezour pe monte, lavi malere lor dife. Some san travay pe kriye, so lavwa personn pa tande. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. Oh la la, eh. Oh la la, eh la, eh. Et voilà, c'est terminé pour cet après-midi. Sawale Sega à travers les ondes de mauradio.com. Et bien sûr, mo donn zot randevou ce soir à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice, pour Libération Musicale Tour du Monde. Et voilà, mo espere zot finn pas enn tre bon moman avek mwa, mizikalement sur Sawale Sega, le sega souvenir, le sega oublié, le sega mem zot pa finn tande, me petet osi ena de sega inedi ki pase atraver les ondes de Sawale Sega. Tout le mardi, 14 heures, 13 heures sur Londres, 14 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice, et même heure le vendredi après-midi. Alors donc, soyez au rendez-vous pour Sawale Sega tout le mardi et vendredi après-midi. Et pa bliye, ce soir, Libération Musicale, mo pou la, à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Et une émission ki nou pa zwe lamizik morisien, nou zwe lamizik tour du monde san l'île Maurice et l'océan Indien. Et sois là, présent ce soir à 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Sur ce, mes chers amis, mo dir zot bye bye, bon après-midi et à ce soir, rendez-vous à 19 heures sur l'onde, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Alors donc, voilà. C'est un petit rendez-vous pour ce soir. Mais pour maintenant, mo bizin dir zot bye bye, au revoir, passez une très bonne fin de cet après-midi et pa bliye le rendez-vous ce soir. Bye bye, au revoir et à ce soir. Ay la li la. Nou ale, bye bye.